Kuma kaunti ya Machakos ngalĩkonĩ ya Masii, vala ene nthĩ ma ngalĩkonĩ ya Mũlũlũnĩ ĩla yĩ nthĩnĩ wa Masii mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa ũmwe na ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya MCA ngalĩkonĩ ĩsu, Douglas Musyoka, kũvikĩa kwĩthĩwa amatetheeisye kwa kũmaetea nzanzo ya kwĩsianĩa na ũwau wa coronavirus vakuvĩ namo. Ene nthĩ aa nĩmavikĩa kwĩthĩwa mayonany'a ũtanu woo, na vala mavikĩa kwĩthĩwa mayenda kana maikũlya silikalĩ ĩvikĩe kwĩthĩwa yĩithengeangĩsya nzanzo ya kwĩsianĩa na corona kwa ene nthĩ ala angĩ. Livota witũ kuma Masakũ, Kennedy Mũthũka, nũtũmbanĩsye maũvoo. Ene nthĩ ma ũtũi wa Milulũnĩ, ũla wĩ Mbũi Masii, kaunti ya Masakũ, nĩmeethĩwa na ũtanu mũnene ĩtina wa mwanake ũmwe wa mũika kuma kĩsionĩ kĩu kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ vamwe na mũvĩa wa Red Cross kũtwaa nzanzo ya COVID-19 kĩsionĩ kĩu ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ene nthĩ ala methĩĩtwe mayĩemeewa kũvika masivitalĩnĩ ala me vakuvĩ kũkwata nzanzo ĩĩ nĩmavikĩa na kũsanzwa. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Benson wa Kĩtonga, na kĩla kĩendee vaa nĩ twĩthĩwe na mũvango wa ũtũinĩ wa kũmombalaisya andũ maitũ ala methĩĩte na thĩna wa kũkwata nzanzo, na tũnavikiwa vandũ weethĩa andũ amwe maitũ maivikaa masivitalĩ ala vakuvĩ naitũ me vakuvĩ kũasa. Angĩ weethĩa mai na mbesa sianĩtye mavika sivitalĩ sitũ, ĩmwe yĩ Wamunyu, ĩngĩ yĩ Mwala, na ĩngĩ Masii. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, veethĩwa na initiative ya Good Samaritans ma village, ala manoonie ve vata wa tũmanthe o nzĩa syĩ kĩvathũkany'o sya kũthengeesya matakĩtalĩ maitũ, na ĩndĩ namo matakĩtalĩ namo methaa me willing kũ cooperate naitũ, na manasya nĩmauma kũla maĩ moka matũnenga ĩvinda na matwĩa me ready. Na ĩndĩ ĩĩ yĩ nzanzo ya kũtũngĩlĩlwa ya kelĩ, ĩla ĩngĩ yaĩ matukũ 25 mwei wa 9. Na kwĩanana na Douglas Musyoka, ũla nĩwe ũnaneenanisye na mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ vaa kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ, nĩwaelesya maũvoo ma Mumo TV kĩtumi kyake kya kwona wĩ waĩlu nzanzo ĩĩ kũtwawa isionĩ sya ndũanĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Douglas Musyoka, nĩ mũkaaji wa kũũ Ngeto, Ngeto ĩ nthĩnĩ wa Embu sub-location, Masii location, ĩla ĩ nthĩnĩ wa Mwala constituency, na ta nĩ mũndũ wa mũika, nĩtĩthĩiwe ũmũnthĩ ũũ na round ya kelĩ ya kũnenga andũ maitũ singano wa COVID-19, vala meũtonywa Moderna na ala angĩ AstraZeneca, na ĩndĩ nĩngũmatũngĩa mũvea wĩ mwanya mũno silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ĩla yĩtĩkĩlile namĩkũlya mandetheesya na matakĩtalĩ na andũ ma Red Cross, na mooka. Nĩmanokie mũthenya wa mbee matonya andũ 100 na kĩndũ, no ũmũnthĩ moka mamatonya singano wa kelĩ, na andũ angĩ zaidi ya 74 nĩmeyumĩlya matonywa singano wa mbee. Kwoou tyo ngũmatũngĩa mũvea, na ĩndĩ ndyasya kana kĩndũ, ũndũ ũla ũtonya kũkũlya andũ maitũ kwa wingĩ nĩ meyumĩlye mose singano wa COVID-19, nũndũ now'o ũkũtuma ũndũ mũsumbĩ ũvingũie nthĩ yitũ ya Kenya aendeee na ũvingũa. Na ona taisya mataifa ala maendeete, kũtonywa singano nĩkw'o kwĩ mũimo, na ĩw'o kũũtuma tĩsũvĩana na mũisyo ũũ wĩkw'o, mũimũ ũmwe wa coronavirus. Nake ũla waĩ kivu wa location ya Masii, ũmwe katĩ wa ene nthĩ aingĩ ala meyumĩlĩtye kũkwata nzanzo ĩĩ, nĩwaelesya kĩsese kĩĩ kya Mumo TV ũtanu wake kwa ala matonyithisye nzanzo ĩĩ kũvika kĩsionĩ kĩu kya Embũĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Philip Nganga, ex-chief wa Masii location, na nĩteew'a mũyo mũno nũndũ wa kĩndũ kĩĩ kyeekĩka nĩ serikali, na mwanake ũsu waitũ wa mũika nĩwatwĩka nesa kũtũete nzanzo atũsengeesya vaa, nũndũ wa kwĩthĩwa andũ meĩ manoona Mwala kwĩ kũasa, Wamunyu kwĩ kũasa, na nĩmatetheka andũ saiti ya 200 ala manatonyiwe savalĩ ya mbee na ala matonya savalĩ ũyũ, na nĩ mũendo mũseo. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Jacqueline Mweni wa Mũtũnga. Nĩngũtũnga mũvea nĩ kũetewe ndawa ĩno vaa mũsyĩ. Na nĩngũimisa andũ mai makatonywe, nũndũ ya mbee nyie namĩkĩaa. Nookie vaa savalĩ itatũ December, na ya kana nesa ũka natonywa, na ndyaaĩw'a ũndũ, na yu nĩsĩte ya kelĩ. Kwoou mailikangye kũu mĩsyĩ kũu kwĩ villages mbingĩ, malikangye ndawa kwĩ andũ matonywe. Kuma yĩla nzanzo ya COVID-19 yambĩĩsye ũnenganwa, namba ya andũ ala meyumĩlasya kũkwata nzanzo ii yĩthĩĩtwe yĩ nthĩ mũno. Ĩndĩ matambya ta aya ma kũete nzanzo ii kũu isionĩ sya ndũanĩ methwa maitetheesya vanene mũno kũkĩlya namba ya andũ ala meũvikĩa kũkwata nzanzo ii nĩ kenda kũtetheesya kũkitana na ũwau wa COVID-19 vaa Kenya. Ndilivoti ya maũvoo ma Mumo TV kuma Ngeto, Embu, kaũnti ya Masakũ, nĩtawa Kennedy wa Mũthũka.